Diyos maray na hapon po mga tugang, maluhod po para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin ibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nag-aasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan na Domingo, sinisilibrar po niya to ang National Bible Sunday. Siring man, ngunyan iyo ang ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan Logroño Batalyer Family. Pasasalamat dulot ni Grace. Pasasalamat man dulot kan Garcia and Troy. Siring man, pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. June Abeliano and family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Vilma and Arnaldo, dulot kan Makandog family. Sa kalag ni Asuncion, dulot ni Salve Toguno. Para sa kalag ni Carlo Vicente, dulot ni Twinkle Neptuno. Para sa kalag ni Mark Hill and Marcelino, dulot ni Janice Garcia. Para sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. June Abeliano and family. Sa kalag ni Erwin, dulot kan Agualio and Halyare family. Para sa kalag ni Benjamin, dulot ni Marlon Maravilla.
Banuan nin Diyos, matindog na po ang gabos, asin sarabay po kita sa pag-awit sa kagurangnan. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapasendo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa ka Bos, mga tugang. Maray na apon man po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ning magkaning ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka Bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Mamibig kita. Diyos na makakamhan sa paman, pasunudan sa mong mga gawi sa imong karahayan, tanganing sangaran ka namumutan mong aki, magkani ko kaming magbalakid sa magibong marhay. Huli kay Jesucristong kagurangdan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinapahiling kan enot na babasahon kung gurano kahalaga ang tataramon ng Diyos sa banwaan nin Israel. Makapangyarihan ini na kayang mabago ang puso kan tawo. Ang paghinanyog asin pagsabot kan tataramon kan Diyos, iyo ang sa indang masasarigan na gayo na nagpapahiling kan day pagbaya kan Diyos sa inda. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Nehemias. Kaya dinaraini ni Esdras duman sa lugar na pinagtiripunan kan mga tao, mga lalaki, mga babae, saka mga aki inatataunang magsabot. Binasa niya sa inda duman ang katugunan magpuon pagsirang kan aldaw sagkod udto, asin hinimati siya ninda nin marahay. Nakatindog si Esdras sa ibabaw nin sarong platapormang kahoy na ginibo para sa okasyon na ito. Nahiling si Esdras kan gabos na tawo, huli tahalangkaw ang platapormang tinindugan niya. Nagtirindog ang gabos kan bukasan niya ang libro. Inumaw ni Esdras ang kagurangnan, ang dakulang Diyos asin initaas kan gabos ang sa indang mga kamot saka nagsirimbag. Amen, Amen. Nagdarapa sinda asin nagsaramba sa kagurangnan. Malinaw na itrinadusir asin ipinaliwanag ninda ang binabasa na katugunan nin Diyos tanganing masabotan kan mga tao. Kan madangog kan mga tao ang hinahagad kan katugunan natanyog ang sa indang buot asin huminibi sinda. Kaya sinabihan sinda ni Nehemias na iyo ang gobernador ni Esdras na padi sa kaparatukdo kan katugunan asin kan mga Levita na nagtukdo sa mga tao. An aldaw na ini, banal sa kagurangnan na sa indong Diyos. Kaya di kamo magmundo o maghibi. Magpuli na kamo asin magbangkete. Hirasan nindo nin kakanon sa kainumon an mga mayo kaiyan. An aldaw na ini, banal para sa satong kagurangnan. Kaya di kamo magmundo. An kaugmahan na itinao sa indo nin kagurangnan, magiging kakusugan nindo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Matanos gabos ang mga tugon nin kagurangnan, sa puso nagtatao nin kaugmahan, ang mga pagbuot nin kagurangnan dalisay, minatao nin liwanag sa isip. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Marahay ang paggalang sa kagurangnan, magdadanay iyan sagkod lamang. Totoo ang mga hatol nin kagurangnan, matanos ang gabos na iyan. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Urog pang minamaawot kisa bulawan, kisa purong bulawan. Urog na mahamis kisa dugos asin sa mga tagdo nin anira. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An mga itinaram nin sa kong nguso asin an kaisipan kan sa kong puso maako mulugod o kagurangnan, sa kuyang pailihan asin sa kuyang paratubos. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Sa ikaduwang babasahon, nagtukdo si San Pablo, manunungod sa pagkasararo, minsan yaon ang pagkakaiba-iba. Ang lambang nagtutubod, tinauwanan ni regalo na igwang ikakaheras sa simbahan na iyo ang banwaan ng Diyos, ang hawak ni Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, si Kristo nakakaagid sa sarong hawak na may dakol na kabtang. Maski kadakol kan mga kabtang, saro sa ng hawak iyan. Siring man kita gabos, Hudiyo o bakong Hudiyo,
uripon o bako, binunyagan kita na maging sarong hawak, huli kan saro sa ng Espiritu. Gabos kita nag-inom kan saro sa ng Espiritu. An kabtang kan hawak, bako sa ng saro, kundi dakol. Kun magsabi an bitis, bako akong kamot, kaya bako akong kabtang kan hawak. Day iya nangangahulugan na an bitis, bako ng kabtang kan hawak. Kun magsabi ang talinga, bako akong mata, kaya bako akong kabtang kan hawak. Da iya nangangahulugan na ang talinga bakong kabtang kan hawak. Hulita kun ang bilog na hawak sarong mata, paano iyan makadangog? O kun ang bilog na hawak sarong talinga, paano iyan makaparong? Alagad pinamugtak ni Diyos ang manlain-lain na kabtang kan hawak susog sa buot niya. Kunan gabo saro sa ng kabtang, hain ang hawak. Sa katunayan, maski kadakol kan kabtang, saro sana ang hawak. Kaya ang mata, dai makakasabi sa kamot, dai takakaipuhan. Dai man makakasabi ang payo sa mga bitis, na dai ko kamo kaipuhan. Ang mga kabtang kan hawak na pinagahuna tang mga maluya, iyulugod ang urog na kaipuhan. Ang mga kabtang na pinagahuna tang bako gayong mahalaga, iyulugod ang urog tang inaataman. Ang mga kabtang na bakong magayon, iyuan sa tong pinapagayon. Dai na ini kaipuhan gibuhon sa mga kabtang na dati nang magayon. Ipinamugtak ni Diyos ang hawak, tanganing ang mga kabtang na kulang sa gayon, urog na matawan nin kaumawan. Kaya mayong pagkabaranga sa hawak, kundi ang gabos na pagkabtang may pagmakulog sa lambang saro. Kung nakukulugan ang sarong kabtang, ang gabos man nakukulugan. Kung inuomaw ang sarong kabtang, ang gabos nakikihira sa kaugmahan. Kamugabos ang hawak ni Kristo, asin ang lambang saro, kabtang kaiyan. Ibinugtak ni Diyos sa simbahan, enot ang mga apostol, ikaduwa ang mga propeta, ikatulo ang mga paratukdo, dangan ang nagibo nin mga milagro, sunod ang mga nagbubulong nin mga nagihelang, ang mga nagtatabang, ang mga lider, sakaan may kakayahan na magtaram sa manlain-lain na lengguwahe. Bako ang gabos na apostol o propeta o paratukdo, o nagigibo nin mga milagro. Bako man ang gabos may kapangyarihan sa pagbulong nin mga nagihelang o sa pagtaram sa manlain-lain na lingwahe o sa pagpaliwanag kan kahulugan kaiyan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo, susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ginagalangan at Teofilo, dako lang nagsurat nin maigot dapit sa mga bagay na nangyari sa tahaw niyato. Isinurat nindan mga bagay na inusip sa to kan mga nakahiling kayan, pon sa kapinunan. Asin nagtukdo kan marahay na bareta. Ngunyan ginagalangan at Teofilo, pagkatapos kong adalan ang gabos pon sa kapinunan, pinagmarhay ko man ay surat ang pasunod-sunod na nangyari para sa imo, tanganing maaraman mo ang bilog na katotohan dapit sa gabos na itinukdo na sa imo. Nagbalik si Jesus sa Galilea, panukan kapangyarihan ni Espiritu Santo, nakalakop sa bilog na teritoryong ito, ang bareta dapit sa iya. Nagtukdo siya sa saindang mga sinagoga, asin inumaw siya kan gabos. Pagkatapos nagduman si Jesus sa Nazaret, ang banwaan kung sain siya nagdakula, siring sa dating kinaugalian niya, naglaog siya sa sinagoga kanal daw na Sabat.
Nagtindog siya sa pagbasa kan kasuratan. Itinao sa iyan libro ni Propeta Isaías. Binuksan niya ini asin nakua ang lugar na nasusuratan kay ini. Nasa sako ang espiritu ning kagurangnan, hulit alinahidan niya ako sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Sinugo niya ako sa pagpahayag kan katalingkasan sa mga bihag, sa pagtaonin pakahiling sa mga buta, sa pagpatalingkas sa mga inaapi, asin sa pagrukyaw kan taon nan kagurangnan, maligtas kan sa iyang banwaan. Linukot ni Jesus ang kasuratan, inuli sa nagtaw sa iya da nga nagtukaw. Ang gabos na tawo duman sa sinagoga naghihiling sa iya, da nga nagtaram siya sa inda. Ngunya na aldaw nautob na ang kabtang na ini kan kasuratan na sa indong nadangog. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa inugabos mga tugang. Ngunyan na Domingo, ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon, as in ultimong Domingo man, kan bulan kan January. Ngunyan pinagsaselebrar taman ang National Bible Sunday. Pinagtao ini kang Episcopal Commission on Biblical Apostolate kan Catholic Bishops Conference of the Philippines, tangani na matauan in importansya ang Biblia. Tangani na matauan na importansya ang banal na kasuratan. Kaya nag-aadal pa kami kaito sa seminaryo, igwang padi sa muyang naghapot. Ano nga yan pagkakaiba kan Biblia kan Mormons, Biblia kan Kristiyano, as in Biblia kan Katoliko. Tarasan kami nin kamot, sabi mi Father, ang Biblia kan Katoliko mas dakol ang content, nin hulita may mga libro dyan na nakasabay, na day pinagsasabay kan ibang mga reliyon. Kan ibang mga, for example, ining Mormons, as in man mga born-again Christians. Sabi kan padi, iyo, ano pa? Dahil na kaming ibang maisip. No? Sige, minasabing, tarama, arog-arog kayo ni, mga at pinagsasabing mga tataramon, etc. Sabi kan padi, simple man sa nangaya, tanganing maaraman mo kung Biblia iyan kang Mormons, Biblia iyan kang born again, o kaya Biblia kan Katoliko. Sabi mi Father, papano? Sabi kan padi, sa parong. Kung parong ay ang yukyok, sa mga Mormons iyan. Pero minindang daradara, maski sa sida magduman, pag may nahiling sidang tambay o kaya kung sisay man dyan, babasahan ninda kan Biblia. Ipapaliwanag sa inda kung ano ang tataramon kang mahal na Diyos, dangan isukbit na naman mahali. Ang Biblia ngaya kang mga born again, parong tinta. Mahiling mo kaya dyan, usually sa Biblia ninda, may mga surat iyan. May mga highlighter, stabilobos, kung ano-anong surat. Katunay mananggad ang mga Kristiyanong born again, mahilig sila mag-ibuka yan. Pag may nakaantig sa inda na phrase o kaya word sa Biblia, pinagtatandaan ninda iyan, pinagsasaulado. Paano man ngaya ang Biblia kang Katoliko, ano nga ang parong? Parong alkampor. Tayaon nga yan sa drawer, kung wala nga yan sa drawer, yaon iyan duman sa altar, kang harong ninda, na 10 taon na day lamang ay naliliwat, anpahin na kan pagbuka, arog bakay nakabuka sa inutan, 10 taon nga iyan. Tunay ba ini? Pinagtatawan kita ngunya na Domingo nin paghurup-hurup, tanganing mahiling ta ang importansya kan Biblia sa satuyang mga buhay. And perhaps we can learn a thing or two in our readings for this Sunday. Bako paano nagkataon sana ang mga pagbasa na iningunya na Domingo, igwang importanteng mensahe na ipinapaabot sa satuya. Susugduman sa enot na pagbasa, hali sa libro ni Propeta Nehemias, binasa
pinagproklama ni Esdra sa mga tao, sutugon, sutataramon kang Diyos, as in ipinaliwanag niya, tanganing gabos makasabot. No, naisip ko, sana araw kayo niyan gabos na padi. No, so tipong pinag-aadalan talaga ang pinagtataram ninda sa mga sermon. No, nagpapararom kan mensahe, tanganing mas masabutan, asin man mas magtalubo man sa spiritualidad kan mga nagdadangog. Bako sa na puro paulok, o kaya istorya kan buhay ninda. So balik kita digdi sa enot na pagbasa. Nagsabi si Nehemias, "Day kamo magmundo, asin day magtangis, magkakanin managom, nakakanon, asin mag-inom nin mahamis na mga inumon, day magmundo, hulitan pag-ugma sa kagurangnan, iyuan sendong magiging kusog." Nya tatarog kayo niyan pinagtataram kan libro na ini kan Biblia. Naitaram ini nin hulitan tataramon kang Diyos para sa inda, iyuan burabod nin kaugmahan. Halipas na nasinda kay ni sa Babylonia, a place of exile, a place of slavery. Then Esdra, a priest, accompanied them to return to Jerusalem. Pero anong nakuha ninda sa Jerusalem? Rumpag, supalibot, destroso. So sa indang templo, bagsak. Igwang natatada sa inda, na parte kan sa indang kultura, subanal na eskritura. Para sa inda, buhay asin buhay ang tataramon kan Diyos. And the same holds true to what the gospel for this Sunday teach us about the fulfillment of the prophecy in Christ. Importante ho na manutarandig din niya to that the relevance of the gospel applies to the here and now. Not on some distant past, not on some distant unclear future. God's inbreaking in our time is in the present, in the now. That is why the question addressed to us is oftentimes mind-boggling. Is the Word of God still relevant to us? Igwa pa daw nin appeal ang tataramon kang Diyos sa buhay ta. Igwa pa daw ning kahulugan ang mga tataramon na yaon sa Biblia para sa tuya. O baka wara ng bisa. Baka wara ng kapangyarihan na mag-impluensya asin magdara sa tuya nin kusog asin kaugmahan. So pinagsabi ni Propeta Isaías na human ang pinagkua ni Jesucristo, the one read by Jesus about the scripture being fulfilled. Kung paparehason niya to, garibaga it is the great commission to the disciples at the last chapter of the Gospel of Saint Mark or Matthew. Anong makukuha niya to duman sa udyan na parte kay ning Ebanghelyo ni San Mateo? To bring the good news and proclaim release to the captives, to restore sight of the blind, and to free the oppressed. Iyo ini so agenda ni Kristo kay ito. Asin iyo man ini ang pinapagibo sa satuya ngunyan. Kaya importante pa man palan giraray, relevant pa man giraray, ang mga tataramo na yaon sa Biblia. Because the ministry of our Lord involved loving the unloved and serving the undeserving. And Jesus wants us to do the same today, in the present, in the now. Because when the poor hear the good news, when captives are set free, and when the oppressed are liberated, God is working in their lives and in our lives.
And this newness happens when we walk with our Lord. Aram kan sa tuyang kagurangnan kung ano ang dapat madaw kan mga tao kan paglaog niya duman sa sinagoga. Asin araman ni Jesus kung ano ang siyang dapat iherasa sa inda. All of the people in the synagogue in our reading and all of us today here were the poor, the hungry, the oppressed, the imprisoned, and the blind. Asin ang mga taong ini, kita ini, God offers us His Word and presence. Because they constantly inspire, enliven, and guide us. They soothe and comfort and welcome and transform us. And these things, when they happen, allow us to see that really the word of the Scripture is fulfilled in our midst. Sa Giraray, ka nag-aadal pa kami sa seminaryo, igwang pinagtataram kay ito sa samuyang professor tungkol sa konsepto kan corporate Christ. Ano ining corporate Christ na ini? Sabi niya, all the believers of Christ are organically united with Him. They are constituted with His life and element and have thus become His body, an organism to express Him. Hence, He is not only the head but also the body. As our physical body has many members, yet is one, so is this Christ. We cannot say that the head is the person and the body is not part of that person. If the head is Christ, the body surely is Christ. Kaya sabi kay itong Teacher May, altogether, it is right to say that we are the body of Christ. Iyo iniso pinagsabi niya to, kasubago na presente ng unyan, sa ngunyan ang pinagtataram ni Kristo, nangunyan na utob na ang nasusurat. Because in and through us, through this word, it is given flesh. God continues to be heard and felt sa paagi niya to. God continues to be an actual event sa paagi niya to. Because Christ lives in us. So kantabagang Christified, iyo ito ang basehan kay ni. Kung siring palan ang pinaghagad sa tuya, kay puhan na may gibuhon kita na mga konkretong paagi. As in, ang pinaka-enot is that we must have time to read our Bible. Di kita maging inosente kanlaog kan Biblia. Sa tuya iyan, gamiton ta. Pangadua, we must have time to teach the Bible. Pagkatapos na maadalan niya to, kay puhan tama na iheras iyan sa iba. Di man paano magtatalubo ang interes ka ni ibang tao sa Biblia kung warang maheras ka iyan sa sainda. Kita bilang mga binunyagan, ang magibo ka iyan, padi, madre, katikista, laiko, gabos na inaapod na katolikong Kristiyano. Wara naman na iba, responsibilidad ta iyan. Pangatulo, and most importantly, we must have time to live the Bible. Nyata. Because in living what the Bible says, we become the message. We become the clearest manifestation of the God we profess. We become the letter of the book becoming alive. Kaya masasabi niya to, nandataramon kan Diyos, buhay, kun isinasabuhay tayan asin nahihiling kan ibang tao sa satuya. Igwada kay ito rin sarong Palestinian teenager
si Mosab Haset Yusef. Ining si Mosab Hasan Yusef, siya suaki kang founder kang terrorist group na Hamas. Kang 17 anyos ining si Mosab, di niya masabutan kung nyata ta nagsisirbi siya duman sa Diyos dinda sa paagi nin pagadan nin mga sibilyan, mga inosenteng sibilyan, lalong-lalo na ang kapwa niya Muslim. Nagparahapot siya, pero wala siya nakukuang simbag. Then one day, igwang sarong businessman na napadpad duman sa inda, as in, out of the blue, pinagtauan siya nin Biblia. Pasikreto ining pinagpaparabasa ni Mosab Hasan Yusef, as in nagbago inikan sa iyang buhay. Iyo padagos pa man giraray siya na nagtrabaho duman sa iyang ama, duman sa Hamas, pero diin niya pinagsasabi sa iba na privately pinag-embrace niya na ang Kristyanismo. As in nagpuuna siya kay itong magtrabaho birang intel kang mga Israelita. Naging informant ining si Mosab Hasan Yusef kang Israelite government duman sa laog kang Hamas. As in, pinagtataon niya sa mga plano na pagbubumba, sa mga assassination attempt na pinagpaplano. Sabi ni Mosab, gusto ko ngaya na mahiling na magtalingkas ang sakuyang banwaan digdi sa kariribukan na ini. Asin mahiling ninda ang tunay na Diyos. What changed the life of this teenager? Sarong estranghero who cared enough to hand him a Bible. And God did the rest. Kaya taman na magbago nin buhay. Ang satuyang sadiring buhay, asin man ang buhay kan ibang tao. Sa paagi kan tataramon kan Diyos. Kaya baka po sa paghuli sa paghuli nindo sa indong mga harong, pwede nang kuaw nitong Biblia na parong alkampor. Pwede nang kuaw nitong Biblia na yaon duman sa indong altar. Asin po ng tanang basahon. We read and reflect and live God's Word, and He will do the rest. Amen. Matindog puan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kiveren Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan,
Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. May pagsarig kitang magdulok sama na sayang aki naglunsad kan mabiyayang taon sa sinagoga sa Nazaret. An sa tuyang simbag, kagurang nan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magiyahan kan paarog asin katukdoan ni Kristo sa pagharubay kan marahay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga yaon sa gobyerno, magin maimbod sa saindang mga katungdan, urog na sa pagmangno kan mga dukha, asin mga yaon sa laylayan kan sosyudad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing magigos kita sa pag-uyon kan sa tuyang buhay sa mga katukduan kan marahay na bareta ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, rangahon ni Kristo hulikan sa tuyang mga nakakapaumay na tataramon asin gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa samong pamibi. Tanganing ang mga gadan magkamit kan kapahingaluan na diing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa samong pamibi. O Diyos na makakamhan, sinugo mo si Kristo sa imong aki, sa pagdusay kan buhay, tanganing kami makatalingkas. Ligtasan kami sa bagsikan sa iyang karahayan, asin pauyunan kinaban sa imo, na makabalik sa imong katuninongan. Tayka ang Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magpamibig ko mga tugang tanganingan sa ko, asidan sa idong atang, mako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaing akua, an sa mong mga atang, na sa pagpabanal kay ini, itugot mong magi nakakaligtas para sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tan mga aki na harayong isiniblag kan krimen in kasalan, binut mong tiripunon giraray sa imo huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganingan banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kumawan kan manlaylain mong kadunungan, mamidbid na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kay riba kan mga koro nin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, mog mga nagpapahayag nin pagtubod. Diyos ni mga
Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa imong mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos, asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos, asin maginom kini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan na sin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagaarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya ang patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugang magpatinarauhan kita kan tanda, nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kidaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. With
Maluhod po para sa pamibi sa jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Kristo sa moyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samoyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan barahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamarawayan magliliwanag sagud paman, an biyaya kan jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami warasan sa mo, na kami nagaako kan sa imong grasya, na nagtataong bagong buhay, sa imong atang danay kami magmuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ni ikaduwang kolekta para po ini sa National Bible Sunday asin tada. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 45,358 pesos and 70 centavos. Anambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 5,595 pesos and 25 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 8,810 pesos and 80 centavos para po ini sa Holy Childhood. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tuyang parokya. Sa Enero 29, Miyerkules, isisilibrar po niya to ang Piyestang Chinoy. Magkakaigwa po kita nin banal na misa sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa Pebrero 2, iyo po ang Kandilarya. Magkakaigwa po kita nin pagbindisyon nin mga kandila sa kada misa. Available naman po ang Jubilee of Hope o Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, maghapot na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 5,000 pesos, tulong 1,000 pesos, duwang 500 pesos, 400 pesos, lutong nanay food services 5,000 pesos, HG and Ian Peña 1,000 pesos, Calderon family 900 pesos, Mr. and Mrs. Bayobo Jr. and family 500 pesos, Risa H. Dehito 500 pesos, Jep Togores 300 pesos, a devotee 300 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
afternoon po.